Kāre te kāwanatanga i te āwhina i ngā tamariki a ngā mauhere Māori. Koia tā Tākuta Pita Sharples, ā, nā konā anō hoki tāna whakahau kia arotakengia te mahi a ngā ratonga kāwanatanga. Engari hei tā Reipa nō ngā rangatira Māori kē, pērā i a Sharples, te hē e noho pāhekeheke nei wā tātou tamariki. Anei te pūrongo a Jasmine Pearson. E 20 mano ngā tamariki kai roto o rātou mātua i te whare herehere. Nā reira he maha ngā raruraru ka puta mai i roto i ērā whānau, ā, kei roto i ngā tamariki hoki. Kei te kite ā-kanohi rātou i ō rātou mātua e mauheretia ana, i ngā mahi hoki a ngā whare herehere ki ō rātou mātua. Kāre au e whakaae ana kia Noho wahangū tātou. Nā te mea he kaupapa nui tēnā. Ko tā Pita Sharples me arotake te kāwanatanga i ōna tari, engari ko te whakapae a te Āpiti Hana, nō tōna tari kē te hē. Kei a Pita he pūkenga hei kauhau ki runga i te marae. Otirā hei pakanga ki roto i ngā kōkorutanga o te kāwanatanga, kāo. Ko tā Te Puni Kōkiri he kōrero ki ngā tamariki tokowhā kai roto o rātou mātua i te whare herehere. Kai te kōrero rātou mō te whakamā me te mamae e rongo nei rātou mai i te kura. He ai ki a Shane Jones kei huarahi kē atu te rongoā mō tēnei raru nui. Pērā i te whakaaro me whāngai pūtea ki ngā tari e tika ana. Te mate kē, nāna anō i āmene atu kia whakakāhoretia ai a TPK. Tua atu i tēnā, tini rawa ngā arotakenga. Horekau he pononga, horekau he patanga o te arotakenga pēnā horekau he rongoa ka kitea. He whakaaro, he moemoeā noiho i tēnei wā, te arotakena e karangatia nei e Pita Sharples. Ko te pātai nui, Mēnā rānei ka tautoko a Nāhinara i tana kaupapa. Jasmine Pearson, Te Karere. Hoi anō ko ngā whānau tonu, kaua ko ngā mauhere, ka rongo i te māteatea, te uauatanga me te taumahatanga. Anei te pūrongo a Peata Melbourne. Nā te maha o nā tāngata Māori i roto i nā whare herehere, ka taka mai nā papātanga ki nā whānau Māori me te iwi whānui. Ko te hua, ka noho rātou nā whānau i raro i te taumahatanga. We need to start thinking of the children of prisoners as victims and they should be included in our consideration of victims of crime. If we did that I think our whole paradigm would be different. Inā he mātua ka mauheretia, Ko te tiaki tamaiti i te kāina, i roto i te kura hoki te tino āwangawanga. I ētahi wā ka heretia te tangata ki mua tonu i te aroaro o te tamaiti. Koinei tētahi o nā whakahē ki nā pirihimana i puta mai i te ripoata a Te Puni Kōkiri. E ai ki te Tari Pirihimana ka āta whakaarohia nā tamariki i te wā ka mauhere i te tangata kia kore ai e pā te kino ki te tamaiti. Koe anō mā nā mātua kē te mana ki te whakamaru anō i wā rātou tamariki inā he mahi kino kai te haere. We know from the evidence that the, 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 the children behave in a whole range of different ways, anger, bedwetting, self-harm, truanting, further offending. We know that the children of prisoners are six times more likely to end up in prison than the children of non-prisoners. Hei tāna hoki, mā nā kura anō e āta tiaki nā tamariki āna tāngata mauhere, me ētahi atu o nā tari kāwanatanga pēnei i te tari pirihimana. Hoi anō ko te noho a nā tamariki i raro i te haumaru pōuri, me te ingoa ka tapainahia ki a rātou nā whānau me he mātua kua mauheretia, tētahi take ka tirohia inā rā kai te heke mai. Peata Melbourne, Te Karere. E te iwi kei Te Whanganui-ā-Tara te Minita i ngā take mātauranga a Hēkia Parata e tatari mai ana tēnā rā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe. Kei te āwhina rānei te Manatū Mātauranga, te Tāhuhu rānei o te Mātauranga i ngā tamariki a ngā mauhere Māori? Ā, kāre te Minitatanga o te Mātauranga, kāre ngā kura rānei i whiriwhiri ko ngā tamariki nō, nō tēnei wāhanga, nō tēnei wehenga. Engari, kei roto i ngā kura katoa ngā hōtaka hei to, tautoko i ngā tamariki kāre i te haere pai, ahakoa ēnei tamariki, ahakoa ētahi atu. Nō reira, kāre he hōtaka motuhake ake mā ngā tamariki a ngā mauhere, he aha i kore ai? Kāo, ā, nō te mea ko te nuinga o ngā raruraru e pā ana ki ēnei tamariki, tuatahi, ka, katahi anō ka puta mai tēnei pūrongo a, a Te Puni Kōkiri. Tuarua, ko ngā tari kāwanatanga e tautoko ana, ko tērā ko te tari oranga o te tinana, tērā ko te tari MSD, ā, tērā ko te tari mau herehere, ērā tari kāwanatanga. Hei tā te pūrongo i kōrerohia mai nei e koe, arā te pūrongo a Te Puni Kōkiri, he tikanga tuku te takehi ture i roto i ēnei whānau nei. E aha ana te kāwanatanga hei whakatikatika i tēnei? Tuatahi, kāre mā te kāwanatanga anake tēnei kaupapa e waha, engari mō mātou, mō te wahanga ki a mātou o te kāwanatanga, ā, kua whakaae e mātou kia nui ake ngā hōtaka hei āwhina ngā mātua, Kua māuiui rātou e te waipiro i te kaitaru kino ērā āhuatanga katoa i a rātou i roto i te whare herehere. Kua nui ake ngā hōtaka hei āwhina i a rātou kia whiwhi he pukenga mahi, kia puta e rātou ki waho i te whare mau herehere, ka taea e rātou te rapa he mahi. Ēnei āhuatanga katoa kua purua ki roto i te i ō rātou mātua. E whakaae ana rānei koe ki te karanga a Pita Sharples kia arotakengia ngā ratonga kāwanatanga? Mehemea koira tana whakaaro, kei a ia ērā tūranga e rua, arā, he, he minita a ia mō te tari kāwanatanga mau herehere, koia taku hoa mahi i roto i te mātauranga. Nā reira, mehemea koira tana tino whakaaro ka taea e ia te mahi tērā mahi. E tika ana rānei te kōrero hēkia he torutoru noa iho ngā wāhi e āwhina ana i ēnei momo tamariki, ngā tamariki a ngā mauhere? Um, he nui ngā hōtaka kāwanatanga, tērā ko te whānau ora, nē, ko te mea tuatahi kāre i taka ki te hē i te tuatahi ngā mātua. Mehemea kāre i te tū pakari te whānau, ko te whānau ora, ko ētahi atu o ngā hōtaka kāwanatanga hei āwhina i a rātou. Engari kei te tika tāhau, kāre i te nui ngā hōtaka mō ēnei tamariki tino pouri a māuiui rawa atu. Hekia Parata, Minita i te i ngā take mātauranga, ngā mihi nui ki a koe, kia ora rā. Kia ora.